isahluko sesesine siqalela from verse 35 siyongena ku chapter 5 verse 1 to verse 20. Ndinqwenela ke mama president apha ndidibanisa nala Marko chapter 2 buhamba na izolo. Sihamba sijonge kunye, giving life to life through God's language of love. Sihamba kunye, sihamba siphethe i-theme ka-presiding bishop, reawakening prophetic urgency and agency, revive the Church of Christ. Kodwa manje zakwenza lo msebenzi mama president, ndicela kuqala sithathe kunye laculo ngu-106 phakamisa ingcinga zethu moya ingcwele, sikhumbule izenzo zakho sizishumayele. Le yamini wehla ngayo mayiphindwe kuthi, uze lo mlilo wakho uwe apha. Chukumisa ilwimi zethu zikushumayele, tshisa nenhliziyo zethu sizithandazele. 106. Nginga zethu
ukwenza kukaThixo ne-language kaThixo yothando kubantu bakaThixo. Kukwesasithili apho kwakhe kwathathwa kwakhukuliseka abantwana abahlanu kumlambo ekuthiwa ngumzimvubu. Batshona abantwana abafunyanwa kwayokuthathwa i-life savers e-East London, zafika zakhangela azafumana nto. Kwakho usomabhizinisi womlungu owayenevenkile apha phezulu kwale ndawo, wehla lo somabhizinisi womlungu wayewutsho phaya kule ndawo abakhangela kuyo, wathi kwiinkosi zaphaya, okokuba nithena ncama bakhona oomama apha abanxiba impahla ezibomvu nezimhlophe. Uba nincamile ze niyobiza bona bazothandaza kule ndawo. Okunene bathe bawuncama kwathiwa makuyobizwa abamama. Kuthiwa ke behla abamama, utsho uDr Mgojo mayesinike libali, uthi behla becula uThixo ulilanga lethu, uyakhanya phezu kwethu. Bafika bajikeleza phaya, emveni koko bathandaza. Bathi bawuthandaza phaya imizimba ibigqunyelelwe ngaphantsi yeza ngaphezulu. Bathi bawugqiba bacula khanya emehlweni ethu usaziso kwezulu. Lwathi kusukela ngoko umanyano lwala ndawo, zonke iinkosi zathatha i-resolution into yokokuba akakho alikho elinye ibandla, akakho nomnye uThixo oyawukhonzwa ngaphandle koThixo wabamama. Nangoku ubuya uye eClarkebury zonke iinkosi zakhona ngamawesile, benzwa ngoomama. Kukwaphaa kwesasithili apho umama uDokas owayephuma eMvubukazi ebheka ethembeni, owathi endleleni esahamba yedwa kwathi gqi ingonyama wacula Thixo lilanga lethu uyakhanya phezu kwethu. Elaa culo phaya eClarkebury asidlali ngalo. Ingonyama yambungezela, ingonyama yamkhapha ukusuka ethembeni, ukusuka eMvubukazi ubheka ethembeni. Kuwo onke lo mahlathi ekhatshwe ingonyama imbunguzela yahamba naye yamkhapha wade wawufika. Iintwana ezazijikeleza zicinga uba zingamhlasela zoyika ingonyama zabaleka. uThixo ekhuphe ingonyama ihamba naye. Ndiza ke ndibethuna ndiphuma kweso sithili. Ndiphuma ezilalini kwilali kuthiwa kwaQongqotha phaya eQonce. Ndinqwenela ke president into yokokuba unobangela uba ndiyithathe le background
ilens endiya ngayo ezibhalweni isuka from that background. Kubefundisi abakhoyo imethodology endisebenzisayo kule Bible study yi-methodology athi uGerald West ma eyibhala kwincwadi yakhe Interpreting the Biblical Hermeneutics, uthi behind the text and in front of the text. So ndizawuhamba behind the text, ndihambe the text, ndingene in front of the text. Ndiphethe uMarko. Le ndawo isithabatha apha kuMarko siyohlule ibe ziziganeko ezithathu. Kodwa phambi kokuba bomama bam ndingene kuyo, kukho istatement qala endinqwenela into yokokuba ezi statement sizimamele kakuhle kuba zizo ezizisa kule theme ka-presiding bishop esiyiphetheyo. Istatement sokuqala sistatement esabekwa ngunobhala wenkomfa ubawo umfundisi uNyobole esithi kumawisile ikhona ingxaki. Ingxaki ekhoyo yingxaki yento yokokuba u-80% wabantu abazibiza nabaza bezokukhonza ngecawa, u-80% abazelanga zawukhonza. U-80% uzele uzawusocialize. No, I'm sorry. 60%. 60% uzosocialize. U-20%, that makes 80 now. 20% wabantu abaze ecaweni baziswe kuba benenhlungu. Yawususwa inhlungu kubo. Basenakho into yokuba baphume ecaweni. Basenakho into babaqhubekeke necawa. Iyaxhomekeka kodwa ngu-20% and that makes 80%. U-15% kulo 20% ushekileyo. U-50% ngabantu aba in between bazo socialize, abanye baphethwe inhlungu. Only 5% of the people abaze kunqula uThixo ngenene nangenyaniso. And this statement sasishiya ngokwala research yakhe sothukile sonke. And umbuzo wam uthi wena ungaba ukwephi category? Are you on the 60% who came to this convention in order to socialize? Are you in this convention because there is a pain? Are you in this convention because you are in between? Or are you a true worshipper coming to worship God? Okokuba uThixo ekwenzile. So statement sakhe sokuqala esenze into yokokuba amawisile hlale athi
awakening prophetic agency and urgency. Revive the Church of Christ. Statement sesibini statement esiphinde senziwa kwangumfundisi uNyobole nxa asesicawa kwiminyaka emibini elandelayo esithi there is a proof that there are people who are doing God's work without God. Doing God's work without God. Statements esithathu esiye sashukunyiswa siso ngamandla si statement esithethwe nguTrevor Hudson kwiBosberat ebesinayo sithi esi statement it is easy to be a Christian because you have gotten information about God without interacting with God. Kulula into yokuba ube ngumKristu uba ufunde iBhayibhile wafumana information about God. Kodwa into yokuba ube ngumdisciple kaThixo ibe ingekho ube unga-interacti ungancokoli noThixo ungahambi noThixo ungaqhutywa nguThixo ungenzi ngokokufuna kukaThixo une-information just about God. Thatha ke incwadi kaMarko isahluko sesesine uYesu ufundisa imini yonke hleli nabafundi bakhe abafundi bakhe bambukele etyhila ubuncwane bukaThixo etyhila ubukhulu bukaThixo. Kule ncwadi ke kaMarko apho uYesu azifihlayo ubuthixo bakhe, what we call the Messianic secret. Kule ncwadi kaMarko uYesu apha kule ncwadi kaMarko akafuna ukwaziwa into yobungumesaya kule ncwadi kaMarko, kodwa kule ncwadi kaMarko apho uYesu aveza izinto ezinkulu ngoThixo efundisa ngoThixo. Babumvile umama upresident Zolo uthe usetempileni nabafarisi nabantu abaninzi kugcwele indlu igcwele uYesu uyafundisa ngaphakathi endlini ufundisa ngobuthixo. Nalapha uYesu uhlangene nabafundi bakhe ithi bathe uthi kuMarko kuthe kwangaloo mini kwakuhlwa qalapho wathi kubafundi bakhe emveni koba egqibile ezindulule izihlwele wathi kubafundi bakhe masiwele siye ngaphesheya. And note uthi uMarko apha kwakuhlwa uYesu wathi masingene elwandle. And ngokweBhayibhile ulwandle yindawo yokukampa kukaSathana nemikhosi yakhe.
ulwandle, the sea, the ocean, is a camping zone kaSatan nemikhosi yakhe. uYesu uthi kubafundi bakhe kwakuhlwa at night. Abafundi bakaYesu bayayazi into ba akungena elwandle ebusuku kuba ulwandle luyalwa ebusuku. Kodwa abafundi bakaYesu bamlulamela okokuba bavume ukungena naye elwandle ebusuku. Uthi ke uMarko bathe babe bengenile elwandle ebusuku, uYesu wehla wawuhlala ezantsi. Now is the journey. First is the instruction. Secondly is the journey, uhambo. No Yesu ebusuku. uYesu elele enqanaweni. Kuba kobo bomsi kubo uYesu namaxesha wokokuba abuye umva. Akhasiyeke. Asiyeke sijongane uYesu noSatan kobo bomsi kubo. Ukuze sibone amandla akhe kusemveni kokokuba sibone ubuwiki bamandla ethu. Ukuze sikwazi ukuthembela kuye kufanelekile kuqala into yokokuba sibone into yokokuba thina ngaphandle kweYesu asinto yanto. uYesu wabayekela wawuhlala ezantsi wabukela. Laqalisa ulwandle lenza into eyidume ngayo. Waqalisa uSathana wenza izinto aqhela ukuzenza adume ngazo. Wathawube uSathana esenza izinto alatyuza amaza. Boyika ithi ke iBhayibhile bamvusa. Mongameli awukhathalina sichabalala nje. Ithi ke iBhayibhile wavuka. Akanela akaphazamiswa ngamaza angena enqanaweni. Wadilishana nekhozi yamaza. Lamaza alatyuzayo akhozwa ngumoya. Moya ndini zolani. Wazola umoya. Ayeka amaza ukulatyuza. Kuba uYesu nxa edilishana neproblems zethu akadilishani neproblem kodwa udilishana necause yeproblem. Ithi ke iBhayibhile wababuza ingxaki apha icause yeproblem apha kungabi nakholo cha. Nanso le ngxaki. I-major problem eyenza into basingakwazi bomama bam ukuthi go through into yokokuba sibethwa lukholo oluncinane. Ubuye ujonga ke le ndawo apha ngasentla ikunikile la ndawo into yokokuba we need to have ukholo olulingana nokhozo lemostard. Itshilo pha ngasentla. And apha abafundi emveni koba uYesu yenzile la mfundiso yokhozo lwemostard still abakanabi nalo ukholo. Ngoku boyiswa kukuba nokholo. Babhekana nengxaki. Ingxaki zento yokokuba bazibone bengakwazi ukubhekana nomoya. Bangakwazi ukubhekana nezaqhwithi zobubi. Bathe bawuwelela ngaphesheya. uYesu uya kule ndawo. Uya kweyakhe imission. Now mhlawumbi ke phambi koba ndigqithe mandingene kwinto ethi nxa senza siphethe imission kaThixo.
always there will be obstacles. Nxa uphethe a mission of God, there will be always obstacles. Izolo, i-obstacle ibivelisiwe izolo, ibi-obstacle yokugcwala kwendlu. To an extent into yokokuba abantu ebebethwele laa mntu ugulayo, instead uba baforce through, bakhangela another option. And the option is always an expensive one. I will come back to that later. Kodwa apha i-intention lo moya ovunguzayo yonke lento, it was an obstacle for them not to reach the destination. Kodwa nxa uhamba noYesu ndizokuthi akukho apho ungazoyofika khona uYesu efuna uba mawuyofika khona nxa uhamba noYesu. Bathe bawufika ngaphesheya kanti behamba nje bengazi kanti uYesu is in a mission. And imission kaYesu ithi ke le Bhayibhile bafika kumhlaba waseGadara. iGadara sisixekwana. Sisixekwana kwizizwe ezilishumi, the 10 cities eDecapoli, ezixekwana maze balwa zonke kuthiwa yiDecapoli. In Greek, udeka, which means 10, and polis, which means city. iDecapoli zizixekwana ezilishumi ezi zixeko zilishumi, itimbali yazo zizixekwana ezazingafuni ukuba phantsi kwamaRoma. Waza urhulumente okanye empire yadecide into yokokuba ithumele amajoni abulale wonke umntu opha ukuze bathumele abantu abatsha bayokuhlala phaya abazawuba phantsi kolawulo lwamaRoma. That's the background. Now, lo mfana ohlangana noYesu ngumfana osindileyo kwimfazwe yokubulawa kwabantu, ubulawa koyise, ubulawa kobrother bakhe, ubulawa koosister bakhe, bebulawa phambi kwakhe, wabaleka yena wemka yanguye osindileyo kuloo nyikitya yokufa. Now, kuhlanganwa naye always ungumntu oncungazayo obaleka esehle senyuka ngapha nangapha. Uthi esemangcwabeni apho isebangcwatyelwa khona umbone baleka emka ebheke emahlathini lo mfana. Now ithi ke iBhayibhile uYesu abantu generally bebesithi bakumbona lo mfana esenza lento ebaleka. Enye ke yezinto ezilapha kulo mfana oyibamba pha ezantsi yinto yokokuba lo mfana ube hambaze. Yenye yezinto ezilapha kuye, wana akakho zingqondweni. Imfazwe imohluthe ingqondo. Ithi ke iBhayibhile wayenedemon. This is easy for the Bible. iBhayibhile yonke into engakwazi ukuyichaza esemntwini ithi idemon. Kodwa lo mfana apha ufunyanwe
yimfazwe, zii-results zemfazwe ezi wenzakaliswe yimfazwe. Kuba kukho abantwana abaninzi, kukho abantu abaninzi abenzakeleyo kwipast ekufuneka into yokokuba uthi mawuya kubo uye uphethe God's love. Kukho idamage ekunzima ukuyilungisa yokokuba kuthe nxa kusiliwa kuzanya ubulawa umuntu omnyama kwaba kwizinto ekufuneka zisusiwe kuye ukwenzela into yokokuba angaze akwazi uba nto. Uthi futhi mayichaza le nto uthi let's just give them education so that we only communicate with them. Take away the skills and everything, angaze akwazi uba ngumntu. And apha sibhekene nalo mfazwe apha, umntu osurvive kulo mfazwe. Baleka uhlasenyuka athe semahlathini abe semangcwabeni, athe semangcwabeni abe semahlathini. And irresponse yomntu mayibona lo mfana yinto yokokuba athabathe amatyathanga ambophe, asuke lo mfana unamandla awaqhawule, aphinde aqhubekeke nobomi. uYesu nxa esehla emkhumbeni nabafundi bakhe uhla agagane nalo mfana. Kodwa i-difference kaYesu nabantu behlabathi yinto yokokuba abantu behlabathi bathi nxa besiya kulo mfana baye kulo mfana bephethe amatyathanga kungqola amatsheyina. uYesu kodwa yena uza kulo mfana with God's language, God's language of love. Hlika phaya ephethe uthando, ephethe usindiso, ephethe a caring ministry. uYesu nxa esehla ephethe the God's language, God's language of love. Kuba uthi umama president apha eyona nto esibizelweyo yinto yokokuba we need to give life, and ekunikeni kwethu ubomi sisebenzisa the God's language, the God's language of love. uYesu wehla ephethe the God's language of love and caring. Wathi mayesehla ephethe yona wothuka okokuba for the first time nanku umuntu ongaphethanga matyathanga esiza kum. Wathi lo muntu esaqala ukumjonga wathi ndicela into enye Yesu, into yokokuba unganditshutshumbisi. Ndichuchumbiswe enough ngaba, kodwa wena ndicela into yokokuba unganditshutshumbisi. And uYesu, in recognizing the bigger problem, uYesu wabona mathi wabuza umbuzo, ungubani igama lakho? Who is your name? Ithi impendulo singumkhosi kuba sibaninzi. Ndifuna ke convention into masiyinote apha yinto yokokuba indlela yothando lukaThixo alizisa emntwini, into yokuqala kukuthi restore i-identity. Restore the identity. Kuba ungazazi uba ungubani awuzomazi nomnye umuntu ubungubani. Restore the identity. And uYesu nxa embuza into ba ungubani igama lakho,
trying to restore i-identity. And ithi i-response yakhe, apha kum singumkhosi. Ngamanye amagama, uthi lo mntu ngamanye amagama, andisenagama. Yabona apha kum, ubona izinto ezininzi. Mayisithi singumkhosi, apha kum ubona izinto ezininzi apha kum. Apha kum ubona ungcwelerheka. Apha kum ubona inkohlakalo. Apha kum ubona umuntu ofuna uziphindezela. Apha kum ubona umuntu ofuna into yokokuba adestroy abanye abantu nantoni nahlangana nayo. Ubona umkhosi apha kum. It's just a war. I am a war within myself. Ndilwa ndedwa. Ndilwa nam. Apha kum. uYesu obuyisele identity. No. Awudalelwanga ba ube ngumkhosi. Nxa uThixo ekuformisha, ukuformishe uThixo with a purpose. Nxa uThixo ebekusindisa kulamfazwe, ukusindise uThixo with a purpose. Khona into uThixo afuna uyakhela kuwe. Ungumntu. And that's what the women's manyano is supposed to do. Kukuthi kubantu abalwa bodwa ayokuthi kubo, no, udalwe with a purpose. Ikhona injongo kaThixo ngawe. Wathi uThixo nxa ekudala, wakudala uThixo wanenjongo ngawe. Khafuna injongo kaThixo ngawe. Uzokwazi ukufulfilla, uzokwazi ukuyokunikeza nawe ubomi, ukuze abantu bayazi the God's language of love through you. Lethake ngoku Yesu apha angene kumba of dealing with a problem. Ithi ke iBhayibhile, immediately uYesu ephilisa lo mntu, ezidimoni awayenazo uqala apha lo mbhali asise kwi-economic problem of the country. Lo mhlaba waseGadara ungumhlaba we-Gentiles. I-Gentiles apha zishishina ngehagu. And note apha kwaba bafundi bakaYesu bonke, not a single one who is a Gentile. All of them are Jews. Note apha yinto yokuba amaJuda are against ihagu. Now ithi ke apha theological significance yalento, ithi lento uYesu uthathe abafundi bakhe wabakhupha kwi-comfort zone yabo. Wabathatha uYesu wabakhupha kule comfort zone yabo of being Jews, wabasa kwi-Gentiles. Wabakhupha kwi-life emnandi, wabasa kwi-life abangayithandi. And nxa ungumlandeli kaYesu, there will be moments zento yokokuba uYesu akukhuphe kwi-comfort zone yakho, akuse kwindawo ongafuni ukuya kuyo. Kodwa it is important for a mission of God. Aba bantu bethuna apha uYesu uthi mawisile amahle,
Masiphume kwi-comfort zone yofuna uba sibe sibhizi sihamba si-interacta namaKrestu qha. Aba bantwana baseshibhini badinga thina. Aba bantwana baziprostitute badinga thina. Utsho uYesu, taking people out of their own comfort zone ubase apho kufuneka imission kaThixo khona. Thatha uThixo wayobabeka kumhlaba we-Gentiles, kumhlaba waseDecapolis. Wathi awufika apha umhlaba ushishinwa ngehagu. Ithi ke lento apha idimoni zathi kuYesu zakuva amandla omthandazo kaYesu ebuyisela isidima salomntu kulomntu. Ubuyisele i-identity qala, okwesibini ubuyisela uYesu i-dignity yalomntu kulomntu. Kuba eyona nto siyibizelweyo yinto yokokuba sibuyisele i-dignity yabantu abalahlekwe i-dignity. uYesu mayibuyisela i-dignity kwenzeke i-crisis. Crisis eyenzekayo yi-economic crisis. Into yokokuba idemoni ziphume ziyongena ezihagwini. Umhlambi wonke wehagu ubaleke uquba lonke lehagu longena elwandle. That's the economic crisis. Kuba umhlaba waseDecapolis ushishina ngehagu. Kulapho ipork yenziwa khona. Kulapho different types zenyama zehagu zenziwa khona. So the whole economy yaseDecapolis yawa boom. Ndizothi bethuna God's love cripples the economy. Those who are rich feels a crisis for those who are poor. Izolo apha kuthiwe wathathwa kwakhwela naye phezu kwendlu kwasuswa izinki. Kutshiwo izolo chithwa i-economy kwenzeka i-damage, wehliswa umntu phezulu wazawungena ezantsi wamiswa phambi koYesu. Awufika phambi koYesu, uYesu ekumphiliseni kwakhe wasuka wathi izono zakho zixolele. Sitshilo izolo the Pharisees ezingaphakathi endlini zema ngenyawo into yokuba uthini uhlalathi izono zixolelo. Who is he? Is this not blasphemy? Achilo phayizolo. Is this not blasphemy? Na kuYesu kwadilika i-economy yonke yelizwe. Ibheteri izolo ibisencinci izolo. uMarco is building up le ndlela yokurestore komntu into yokokuba kune-economy involve ekubuyisweni kwesidima somntu. There's an economy involved. Uyabava abantu bemane bebuza uba yinkcitho yani le. Kungathini into yokokuba umane uhlale kwenziwe lento. Lento ngesithathile le mali sayi-investor. Kodwa apho bethuna ukuze isidima somntu sibuye utsho uMarco i-economy have to be affected. Boyika abantu bebegadile. Bothuka, babaleka. Babheka esixekweni. Izani beyokubiza the owners. I-owners ze-factory. I-owners zehagu. Izani nonke. Nizobona umonakalo wenzekileyo. Ukukollapse kwe-economy. Bakusuka, bakufika apha abantu bothuswa uthi kuMarco bothuswe kukubona lowo ebebekade bexakiwe nguye
ehleli enengqondo ephilileyo. 1. 2, enxebile, embathisiwe. 2, for the first time. 3, bothuswa into yokokuba bafike ehleli ezinyaweni zikaYesu. Lowo obekade ligeza ingqondo zakhe zibuyisiwe. God's love, God's language kaThixo. Lowo obekade engenangqondo, ingqondo zibuyisiwe. Bomama bam, asibizelwa ngenye into, sibizelwe into yokokuba sibuyise ingqondo. Ingqondo zabantu zibuyele kuThixo. Sibizelwe into yokokuba sambathise abo baze. Sibizelwe into yokokuba wonke umuntu simhlalise phansi kwenyawo zikaYesu. Bathi bawufikelelwa yiloo nto bothukwa sesisenzo, ukurestolishwa kwe-identity yomntu, ukubuyiselwa kwesidima somuntu, i-dignity yomntu ibuyele kuye. Bathi yathi yakubothusa loo nto, bamcela uYesu into yoba aphume emhlabeni wabo. Abalwa naye kuba awunawulwa noYesu, awunawulwa nokwenza kukaYesu. Kodwa mawungayithandi into yenziwe nguYesu, kucela uYesu makaphume. Bamcela uYesu okokuba makaphume, kodwa umuntu ebuyele ezingqondweni zakhe. uYesu emveni kokuba accomplishile imission azokuyenza of restoring this person back to its original creation. Ma embuyisela uthi uYesu ubuyela back, athi nxa siyawukhwela emkhombeni lo muntu amlandele. Bear in mind, all along this person igama lakhe alimentionwanga. No name. Manyano asizanga apha to restore and assist abantu abanamagama. We are here in order to do God's work, to take on nobody to somebody. That's what we are called for. In language kaThixo ithi masambeni siyokuthanda, siyokukhathalela on nobody, so that on nobody they become somebody. Uthi lo mfana nxa ebona imeko kaYesu ehamba aqonde into yoba ndinawusheka mandimlandele, uthi uYesu kuye no, hamba uyokuvakalisa oko kwenzelweyo. uYesu uthi kulo mfana, kulo nobody, now that you are somebody, go back to the village and preach and tell them the good news zento yenzelweyo nguThixo. Bomama bam, botata bam, ithi lento, ithi ke apha lo mfana zanga resiste, ngoko nangoko waphuma wabuyela eDekapoli. Esithe eDekapoli mhle uThixo, mhle uYesu, ndiyilento endiyiyo ngenxa yakhe. Ngaphandle kwakhe I was nobody, now I am somebody. Ndingumntu phakathi kwenu. Esithe eDekapoli, nathi bomama bam, ayikho enye into ukuze sikwazi ukuyokunikeza ubomi. It's a pity that uMark kuphela kule ndawo akagqithi into yokokuba emveni koba lo mfana ebuyiselwe ubomi bakhe kuye, okokuba emveni koko wenza ntoni. Kodwa ndiqinisekile into yokokuba la mfana bekade useless
that community becomes useful in that community. And that's what we are called for. Nxa kusithiwa masinikeze uthando ukuze abantu babe nobomi through God's love, through God's language. A language kaThixo, a language of love, a language of caring, a language of sharing with others, so that others realize the presence nobukhulu bukaThixo. Sibizelwe lonto. Thixo uxolo makabe nathi singena siqhubha kule convention. Sazi into yokokuba ayikho enye into esibizeleyo. Sibizelwe into yokokuba kodwa ithi lento endiyithethayo convention. Awucingi ukwazi ukuyenza lento une information about God. Uyakuyenza lento when you are having an interaction with God. Uncokole noThixo. uThixo ancokole nawe. Indlela ke yokuncokola noThixo inye kukuthandaza kuThixo. Indlela ke yokuncokola noThixo inye kukufunda izibhalo zikaThixo. Indlela ke yokuncokola noThixo inye into yokokuba ube namaxesha okufasta, ufastele uThixo. Indlela yokuncokola ke noThixo inye into yokokuba ufunde izifundo zikaThixo ukwenzela into yokokuba uThixo ancokole nawe through abanye abantu, through izifundo zakhe, through umthandazo wakhe, through ifasting yakhe, akuthatha uThixo akwazi into yokokuba uThixo ancokole nawe akwenzisa izinto ezinkulu. Into yokokuba uJeremiah wenzani, uIsaiah wenzani, uyabona ubani wenzani, ayizokunceda lonto. Ithine yakho interaction with God. That's what it matters. Thixo uxolo kabe nani ngoku nangona phakade. Amen. Masithandaze. Zinga melugutla hakwakho moya
Siyivakala ukuthi umthandazo wakho. Usinike thina amandla amanje. Ukwenza thina wethu ilizwi lakho.
Associates, officials and delegates, observers, ne-visitors zethu, abefundisi bethu, undwendwe lethu, molo tata. Tata Bishop, manje kubulise tata wami ngale ntsasa. Ndikubulisa igama likaYesu Kristu, Nkosi yethu engumfana wami Nkosi. Ndiyabulela tata. Manje ndikubulise nawe mama. Ndikubulise igama likaYesu Kristu Nkosi yethu. Molweni ngale ntsasa. Tata Bishop, ngokwe-program kamam president we-district yethu ye-Cape of Good Hope, umama undicelile ukuthi sendizobulela ukuthunywa kwakho kuThixo kwaba mama e-Cape of Good Hope. Andazi, andiqiniseki ngoku okanye ndibulela uThixo ngokuthi xa iprogram ibilungiswa, xa uThixo asebeze kumququzeleli weprogram yobana khakumthathe uTata Bishop kulanda kwakuyo. Uyadingeka kweli khaya lase-Cape of Good Hope. Tata, ndizubulela wena, ndizawubulela uThixo ngoba uThixo ukusebenzisile. uThixo ukusebenzisile ngale mini yanamhlanje. Awuhambelanga ilize, uthi njengoYesu Kristu uwelile ulwandle kwelaa cala laseMpuma Koloni, lunobungozi linjalo. Ndiyacinga noba ubuhamba emoyeni
kodwa yile uThixo oza kuthwala azokubeka kule ndawo kuyo. Njengalo Yesu sixelela ngaye namhlanje, usifundisa ngaye namhlanje. Ufike za imission kaThixo. Uyigqibile imission kaThixo tata. Awuyigqibanga kumndedwa nakwaba mama. Ngoba I can feel it, tata. I can feel it. Iphumela ngaphandle. Amazwi awekho. Amazwi awekho ngoba yimisebenzi into efanele uba khona. Yabona tata, andizu kodwa ndiyacela Mama President ndilijongile nexesha, kodwa tata uthi ngahlala phansi tata ndiyacela uthi tata wam, yabona uYesu nje bewela awufikela kwela cala le ndoda ingenagama, lo mntu akanagama, ubotshelelwe, ukhonxiwe, uyaziqhawula and uhambaze, umnika isizathu, undixelela into ebendingayazi, undifundisa into ebendingayazi namhlanje tata. Undifundisa into yobana ikhona into eyenzekayo pha emva, ikhona into eyenzekayo ngalo mntu singamaziyo negama lakhe. Yiwo survivor. Ndacinga tata ba ababaninzi asiseba phofu mandingathi asisebaninzi tata apha asaziwa amagama ethu, war survivors, sihambaze. Abekho abanye abantu esibaziyo, sazi abantu abazosibophelela, abazosivala imilomo ba sanuthetha ngoba nizasihlaza, sanubonakala phakathi kwabantu because nizawusihlaza. Uthi masambeni, i-restoration iqale apha kuthi because ndiyazazi ngoku. Izolo umama ebevula izolo ekuseni tata uthe uThixo wambumba umuntu wamphefumlela, ndaphefumlelwa. Now uyandikhumbuza ba nathi makubalo ndomkagaqa waphefumlelwa and wandazi uThixo nisesesisalweni, wanazi bomama utsho utata nazi wanisesesisalweni, ninawo amagama, nizi-survivors zeemfazwe ngeemfazwe eniphume kuzo. Uthi utata masambeni Cape of Good Hope, masingahlali kulamangcwaba kule ndawo i-designated thina, masiphumeni kulamangcwaba sizifake kuwo nathi ngoba sakhululwa. Masambeni sozichaza indaba. Xa sizichaza indaba simjongo secaleni kwethu because mhlambi naye umkelwe zingqondo ngenxa yento yenzeke before, and it is your responsibility to give life to lamntu, urestore igama lakhe ngoba uyazibuza
uthi xa ebuzwa ngubani igama lakho athi siba ninzi. Ithi bomama lento masambeni. Ekuhambeni kwethu asishiyi iBhayibhile yethu. Ekuhambeni kwethu asikushiyi ukuvangela kwethu, but because that is what we are called for. Ekuhambeni kwethu siyaguqa. Noba kunjani, nokuba siphi siyaguqa. Senza umahluko. Sinikeza umuntu isidima sakhe asifaneleyo. Singajonga ukuthi usuka phuphuma phungubani. Enkosi tata. Enkosi kakhulu. Awuhambelanga ilizwe inene. WanguThixo woxolo, uThixo wothando. Akwandisele. Uqhubeke nohambisa ivangeli yakhe. WanguThixo woxolo angakuthwala nomama nosapho lwakho ngalo lonke ixesha. Kuthi noba kunjani, noba kuyehlela, noba kuyenyuka, anibophe ngebhantenye yoxolo neyothando neyoqhubeka nimseva uThixo. Tatam ngokweprogram usekhona nangomso. Ndizobulela nje le phathi namhlanje. I'm sure utilili utititi noba uyawubetha ngomso. Ngethemba ke tatam ubana le foundation usishiye apha, usishiye somewhere up kule building. Ngoku zasithatha usibeke phe roofini sikhwaze. Nanku lo muntu uzosombathisa so that sihambe sokombathisa abanye. Enkosi tata uBishop wami, enkosi kakhulu, enkosi Mam President. Lixesha kaloku izanana zithandazeleni Masiphumle ngoba sifinisheni iqhoba. Uyabi wena ke? Awuyela abo benhleli khona mna. Okay. Sorry for my ixesha ngaka. No, it's fine. I'll organize yonke into zeleni nifunizi lixesha kaloku lixesha kaloku
Sithandazelani, thandazelani, ixesha kaloku, ixesha. Goduk. Sithandazelani, ixesha kaloku, ixesha loku izanana kele. Enkosi kakhulu. Masibulele ke kuThixo sithweleyo kwade kwaba ngulo mzuzu. Ngalona umzuzu bomama bam ndizawuhanda over kumama uCCS asenzele iCCS matters zethu. Emva koko sizawuya ku connectional matters, but before that masifumane ingxelo